Maupay nga adlaw hayo nga tanan, ako ay Maria Juna Evangelista. Ngan salamat ang iyo pamati han All is Grace podcast. So ini nga podcast para iton nga tanan nga makakaintindi or nakakaintindi iton minaray, waray Filipino, English, akon mga igkasi Filipino nga maabot hini nga akon mensahe iton paglaom. So magtitikang ako iton usa nga kamatuoran nga hinigugma ka han aton Ginoo nga Dios. So asya init akon karoyag nga primerong ipasabot. Haimo nga namamati ako niya na. So ano man iton imo ginaagian niya na. Natuo ka man o diri, Kristiyano ka man o diri. Ada iton paghigugma iton aton Dios sa imo. Iton waray pagkabot lang nga paghigugma. Yan pagkaluoy nga waray katubtuban han aton Dios Amay, Anak, ng Espiritu Santo. So, ang first episode ng aton podcast, ada kita ma-focus, hini nga kamatuoran. Hinigugma ka, ginihigugma ka, hanaton Diyos Amay. So, may ada, nagihigugma imo, waray iba kundi anaton Ginoo. Para akon, naging source ini hin freedom. I feel so free, han akon ini nahibaroan. Han, naisa puso ko ini, han high school ako. Nga ini nga pagigugma iton Diyos, diri na base iton. Ako naging achievements, kon hino ako, nahigugma hiya akon kay hiyaan Diyos nga buutan, hiyaan Diyos nga mahigugmaon, ngan nahigugma lahiya, diri kay kon ano nga rason, especially diri kay kon anon ako nabuhat para iya. Ini nga bag-o nga tuig nga 2025, aton ni paghinumduman. Ngayon aton Diyos Amay, mintatawag kita, hiton halarom nga relasyon haiya, hiton pakipagsangkay haiya. Nga aton niya igiupod hiton aton kada adlaw nga kinabuhi. And karuyog ko emphasize haimo na kung ano man iton nahinabo, nahitatabo or hinanabo, hiton imo kinabuhi, grasya iton nga tanan hiton Diyos. Iton nga tanan, itinugot, itinutugot, itutugot iton Diyos kay hinigugma kaniya nan para iton imo ikauupay or para iton imo kaupayan. Mga realidad ini nga ni hinanabuhi aton, ano? Kaupayan, kakurian, nagiging broken hearted kita, naka-experience kita hin sakit, kamatayon. Pero haluyuhin nga tanan, iton Diyos ada aton, diri kita mabayaan, waray kita bayain, nandiri kita pababayaan. Siguro, yan na, ikaw nga namamati hakon, may ada posibilidad niya, diri mo iton inaabat. Iton pagigugma iton Diyos, diri mo inaabat yan na, kaya agi iton kamakuri nga imo ginaagian. Maaraman iton ibang nga tao o diri, gini-istorya mo man iton na iba, o kikimkim mo ha imo paggalugaringon. Pero karoy ko imo ipasabot nga siguro, nahimo ini nga podcast para imo. Kasi karoy iton aton Diyos nga mabatian nimo nga may ada mo paglaom nga kung ikaw dumao pa iya magampo ngahin buhaton mo iton imo mabubuhat, masusulbar mo iton imo problema, makakalagpas ka iton, diri ka mapipirdi kan kikitaon mo bisan diri mo man iton maintindihan niya na kikitaon mo iton gahom iton grasya iton Ginoo nga uupdan ka. Kikitaon mo iton iya ka maupay, ha, kaorian. So akon babalikon, hinigugma ka iton aton Ginoo nga Dios. Sa ini nga kamatuoran, diri mo ini mababago, tumuo ka man o diri. Salamat nga ako niyo pamati, tabtab iton sunod. Ako nga hi Maria Juna Evangelista, ng Amay ni and All is Grace podcast. Mahal, magsa-start na ako ha. Mic check, 1, 2. Mic check. Nasaan na yung taga-teknika? Joke. Para mag-isa ako dito. Mic check, 1, 2. Natatakot ako. So anyway,